Иахьа Очамчыра район ахадараҿы имҩаԥысит Аԥсны шәарҭадаратә маҵзура актәи ар ргәыԥ Восток аоператив-тактикатә ҽазыҟаҵара раан аихьӡара дуқәеи ахыдҵақәа акы рыгымкәа рынагӡара рзы иазгәаҭаз Очамчыра район арезерв аруаа ҳамҭақәа ранашьара церемониа. Аполковник Гурам Берзени хаҭала резервистцәа иранеишьеит зҽаԥсастәыз аҳамҭақәа аинрал-леитенант Султан Сысналиев, аинрал-леитенант Сергей Дбар, Аԥснатәылахьчара министра ҩажәижәаба шықәса ахыҵра амедал. Иара убас Аԥснатәылахьчара арӷәӷәараҿы рлагала ҷыда инацшьны иазгәазҭо аҳаҭыртә шәҟәқәа. В связи с успешным завершением за высокие показатели, проявленные на оперативно-тактических учениях группировкой войск «Восток» первой стрелковой бригады, наградили медалями ниже перечисленных резервистов. Очамчыра района хадаихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи занашьо арезерв аруаа дрыдныҳәалеит. Араиони ареспубликеи рыхьчара алшара арӷәӷәаразы рԥышәеи рзанааҭ дырреи аҵак ду шрымоу инацшьны иазгәеиҭеит. Тактикатә учениақәа иаҳхагаз рааны иалкааҟаз аҷкәынцәа командаазацәа иара ус аршьаҟауаа Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡала Министерство обороны ахьӡала иранашьан амедальқәа грамотақәа аҷкәынцәа иахьа абра иааин зегьы аҳамҭақәа раҳҭеит. Алада убыс аибашьра ҟамло ирхырго аџьабаа нырбо есымша гәабзиара гәамч иаҿны аҭынч нхамҩа рауа ҳаанбзиала ишниааит иахьа зегьы ҳазҭало ашықәс ҿыц ишәыдысныҳәалоит хәыҷла дула аԥсҭазаара бзиа шәыԥсаат. Денис Воуба, Жанна Мика, Гия Џьопуа, Очамчыра информ.